Vim yus yuav tus uas yus xaiv es yus lub neej thiaj li tsis zoo. Nyob zoo tag nrho tsoom saib tsoom mloog txhua leej txhua tus. Zoo siab muaj lub sij hawm rov qab los ntsib nej dua nyob rau saum huab saum cua no thiab. Es hnub no kuv kuj npaj tau ib txoj neej neeg yuav rov qab los ntsib nej dua. Es thov nej sawv daws ho qee lub sij hawm muaj muaj nuj nqis los mus koom kuv nrog rau txoj no, seb ho yuav tham thiab piav mus tau zoo li cas. Txoj ntawm no kuj yog muab tuaj ntawm ib tug niam tsev, nws kuj tau piav hais tias, kuv yog kuv niam thiab kuv txiv nkawd ib tug ntxhais nkauj ntxawm. Nyob li ntawm peb cov me nyuam ces muaj tag nrho yog xya leej, thiab kuv niam thiab kuv txiv nkawd los nkawd kuj yog niam txais tog thiab txiv txais nta xwb. Thaum lub sij hawm uas nkawd los mus sib yuav no, ces mam li los muaj kuv. Kuv niam no ces ho yog tus yau, kuv txiv ces hlob kuv niam ntau ntau xyoo. Lub sij hawm thaum uas muaj kuv es kuv nco paub meej tseeb los xwb, ces kuv txiv yeej los laus tshaj kuv niam lawm nawb. Los poob kiag rau xyoo 2020 ntawd ces kuv txiv txawm tau tso peb tseg lawm. Tom qab uas kuv txiv tso peb tseg tag ces kuv kuj muaj ib tug nus uas yog tus nus hlob ntawd kuj muaj neej lawm thiab. Ces thiaj li tshuav kuv nrog rau kuv tus niam laus thiab kuv niam peb nrog kuv tus nus hlob no nyob. Thaum no ces ib co lawv twb mus ua neej tag, ces tshuav peb npaum no nyob ua ke nyob rau ib lub tsev lawm xwb. Kuj lam nyob dai dai kuv tus nus los txog ntua rau xyoo 2023 ntawd. Los txog poob plaws rau xyoo 2023 no, ces kuv niam txawm pib los tham hluas nraug. Ces lub sij hawm dhau los ntev tom qab no thiab ces kuv niam txawm cia li yuav mus yuav txiv. Tab sis kuv tus nus kuj hais hais ces kuv niam kuj tseem tsis tau mus. Kuv niam kuj nyob zov zov kuv thiab kuv tus niam laus wb los txog ntua rau thaum uas kuv tus niam laus hlob kuv ntawd nws mus npaj nws lub neej uas yog mus yuav txiv lawm. Tom qab kuv tus niam laus no mus yuav txiv tag ces kuv niam txawm fab fab siab thiab kho kho siab ces kuv niam txawm hais tias kuv niam yuav hla ib tsog tom ntej kuv niam yuav rov qab mus ua ib lub neej, es kuv niam yuav tsis nyob nrog peb nyob. Ces tom qab no ces kuv niam txawm cia li mus yuav txiv lawm nawb, rov qab mus yuav txiv tshiab uas yog kuv txiv tshiab tam sim no lawm. Kuv niam mus ces kuv niam kuj tsis coj kuv nrog kuv niam mus thiab, tshuav kuv nrog kuv tus nus thiab kuv tus nyab nkawd nyob. Los poob plaws rau xyoo 2024, ces kuv loj hlob nto hluas nkauj lawm ntag. Nyob rau xyoo no ces kuv txawm pib paub txawj tham hluas nraug, txawj tu tus kheej, es txawj nyiam Hmoob lawm. Ces nyob rau xyoo no kuv txawm los paub rau ib tug hluas nraug. Tus hluas nraug no kuj yog ib tug tub xeem Hmoob Xyooj. Kuv tus hluas nraug no lawv nyob deb deb kawg nkaus, thaum no mas lawv nyob rau puag nram Xam Tawb, ho peb nyob rau yav rau sab pem no lawm ces yeej deb tsawv. Tab sis thaum uas pib no ces wb tseem ua nkauj ua nraug hauv lub xov tooj xwb. Txawm yog ua nkauj ua nraug hauv lub xov tooj xwb los nws yeej hais zoo zoo rau kuv tshaj plaws. Ces nyob rau hnub ntawd nws txawm nrog kuv tham, wb tham hauv lub xov tooj ces nws txawm hais rau kuv tias kuv puas kam nws tuaj saib kuv. Thaum no ces kuj yog lub 5 hlis uas yog Nplog lub 30, Nplog lub npus uas tab tom txog ntua lawv lub npus ne lawv tab tom cav, uas ua si zom zaws, neeg ua npus nrov dej zom zaws ntag. Ces thaum no nws txawm hais tias nws yuav tuaj saib kuv, ces kuv thiaj li hais rau nws tias, ub, deb deb os, deb deb es tuaj puag nram koj tuaj rau pem peb no, deb deb kawg li es koj txhob tuaj. Tam sim no lawv tseem tab tom ua npus thiab es tshaib coob coob es tsis tso siab koj tuaj. Tab sis nws hais rau kuv tias tsis ntshai, wb twb ua nkauj nraug ntev ntev no lawm es tsuas hnov koj lub suab hauv lub xov tooj xwb es kuv xav tuaj pom koj tiag tiag ib zaug. Es tsis ntshai kuv mam li tuaj saib koj, es koj npaj nawb, npaj tos kuv yuav tuaj saib koj ib ob hnub tom ntej no ces kuv tuaj txog. Ces dhau kiag qhov ntawd los ces nws txawm tsis hu xov tooj rau kuv li los, ces kuv xav tias nyob nws lam dag kuv xwb. Ces nws twb tsis hu xov tooj rau kuv tau li ob hnub, ces nyob rau hnub ntawd nws mam rov qab hu rau kuv. Ces nws hais rau kuv tias, kuv tuaj txog ntawm nej zos lawm, es koj tuaj tim ntug kev no tuaj tos kuv vim kuv tsis paub tias nej lub tsev yog lub twg. Sij hawm no kuv tsis ntseeg nws li ces kuv txawm hais rau nws tias, ub, txhob dag mas, txhob dag, koj twb tsis hu kuv ob hnub no lawm es ua li cas hnub no koj rov qab hu kuv, koj txawm siv tias koj tuaj txog peb lub zos na. Nws hais rau kuv tias, tau kuv tsis tau hu rau koj lawm los twb yog kuv tseem khiav tsheb, twb yog kuv tseem khiav tsheb tuaj ntsib koj deb deb thiab es kuv thiaj li tsis muaj sij hawm los mus kov xov tooj los mus hu rau koj li. Es koj tuaj tos kuv, kuv nyob ntawm nej ntug zos no, kuv tsis paub tias nej lub tsev yog lub twg. Ces kuv tsis ntseeg nws li ces nws txawm thaij kiag tau ib daim duab xa rau kuv, ua li cas kuv saib kiag yog tom peb ntug zos ntag. Sij hawm no kuv thiaj li tau tawm tuaj mus tos nws. Thaum kuv tuaj txog pom dheev nws ua li cas yog ib tug tub hluas uas zoo nraug kawg. Kuv tus hluas nraug no mas nws zoo zoo nraug kawg li os, yog ib tug neeg loj loj siab. Ces thaum no kuv pom dheev nws ces kuv txawm xav tias, ub, ua cas nws zoo nraug ua luaj. Zoo nraug luaj ntawd nws puas nyiam kuv mas. Kuv xav li ntawd ces kuv tseem pom nws ces kuv twb tsis tau taug kev mus ntawm nws, kuv tseem nyob deb deb tom no ntsia nws xwb. Ces nws pom dheev kuv ces nws twb paub hais tias yog kuv lawm. Nws thiaj li tsav kiag nws lub tsheb los kiag ze ntawm kuv ces nws txawm hais rau kuv hais tias, ua li cas pom koj tus tiag tiag es koj tseem zoo nkauj tshaj li hauv xov tooj thiab. Thaum no ua rau kuv txaj txaj muag vim rau qhov kuv niag me me aiv qis qis taub tsis zoo nkauj. Ces kuv thiaj xav tias, ub, cas nws zoo nraug luaj es kuv puas phim nws os. Ces kuv txawm hais rau nws hais tias, ua li cas kuv xav tias ntshe koj dag xwb no, cas koj ho tuaj tiag tiag, deb tag npaum li no es koj tuaj ua dab tsi os? Nws txawm hais rau kuv hais tias, deb npaum li no los muaj koj nyob qhov no lawm, ces kuv thiaj li peem kom tau tuaj kom txog koj xwb tiag. Tab sis mas kuv tsis muaj ib tug txheeb ze nyob hauv nej lub zos no li, es kuv tsuas paub koj xwb. Es koj puas tau hais koj tus nus lawm, es puas kam kuv mus pw so hauv nej tsev? Lub sij hawm no ces kuv thiaj li tau hu xov tooj mus rau kuv tus nus, kuv thiaj li qhia rau kuv tus nus hais tias kuv muaj ib tug hluas nraug nyob kev deb tuaj, es nws tuaj saib kuv tab sis nws kuj tsis muaj txheeb ze nyob rau hauv no es tsis muaj chaw poob thiab, nws xav tuaj nrog peb nyob hauv tsev es kuv tus nus puas kam. Ces kuv tus nus kuj hais tias kom coj los mus pem tsev tau kawg. Ces tom qab ntawd kuv thiaj li coj kuv tus hluas nraug no los mus rau pem tsev, ces los nrog kuv nyob. Nyob hauv tsev no ces nruab hnub ces nws kuj nrog peb mus ua liaj ua teb, peb ua hauj lwm dab tsi ces kuj pab peb. Yav hmo ntuj ces nws thiab kuv wb kuj los zaum ntawm ntug cub sib tham txog kev nkauj kev nraug. Txog rau yav lig ces mam li pw lawm xwb. Ces nws kuj tuaj nrog peb nyob tau li ntawm ib lub as thiv tom qab ntawd ces nws mam li rov qab mus tsev lawm. Tom qab uas kuv tus hluas nraug no nws mus tsev tsis ntev ntawd ces kuv txawm muaj ib co phooj ywg coob coob. Ces kuv muaj ib tug phooj ywg nws thiaj li tau teeb ib lub kuj uas yog kuj nyob rau hauv vaum es. Ces thaum lub sij hawm nws teeb tau lub kuj no ces txawm rub rau ib co me nyuam tub coob coob los rau hauv. Ces txawm muaj ib tug hluas nraug uas yog kuv tus hluas nraug tshiab no, nws txawm sau ntawv tuaj rau kuv. Ces nws kuj sau ntawv tuaj nrog kuv tham txuas lus me ntsis me ntsis, ces ua li cas thaum kuv pom nws daim duab, ua li cas nws yog ib tug neeg uas zoo nraug ua luaj. Ces kuv pom dheev kuv tus hluas nraug tshiab no nws cov duab xwb ces kuv txawm nyiam nws. Tab sis dhau li ntawm qhov ntawd kuv nrog nws tham los kuv yeej tseem nrog kuv tus hluas nraug qub tham thiab. Tab sis mas kuv nrog tus tshiab no tham tham ces nws txawm ua zoo rau kuv tas zog, nws kuj yuav tau ib co nplhaib, yuav tau ib lub moo, ces nws txawm muab xa tuaj rau kuv. Lub sij hawm no mas yeej tsis tau sib pom ntsej muag li thiab os. Ces nws muab xa tuaj rau kuv ces kuv txawm nrog nws tham ua nkauj ua nraug los ces muaj ib hnub ntawd ces kuv tus nyab txawm hnov kuv tham tham xov tooj ces kuv tus nyab hais rau kuv tias, ua li cas koj tham tham xov tooj es koj tham leej twg na? Es twb tias rau qhov kuv tus nyab paub tias hnub ntawd mas kuv tus hluas nraug uas yog tus hluas nraug kuv xub tham ntawd tsis khoom no na yog. Ces kuv tus nyab thiaj li hais tias, es twb tias koj tus hluas nraug ntawd tsis khoom no, ua cas koj ho tham tham hluas nraug, es koj tham leej twg? Kuv txawm teb rau kuv tus nyab hais tias, kuv tham ib tug hluas nraug tshiab lawm nyab, tus no tsis yog tus qub lawm. Ces kuv tus nyab thiaj li hais rau kuv tias, es ua li cas twb tsis tau sib tso los yog nej twb sib tso lawm na es koj txawm sis tham tus tshiab? Kuv thiaj li rov qab teb rau kuv tus nyab hais tias, ua yog nyab, yus twb tsis tau yuav lawv ces tham tsawg tus los hais tsis tham las, no ces yog hluas nraug tshiab xwb os. Tab sis nws thiab kuv yeej tseem tsis tau sib tso. Tom qab ntawd ces kuv tus nyab txawm tawm mus uas yog tawm mus cuav zos nyob rau hauv peb cov niam hlob niam ntxawm hauv no lawm na. Ces kuv txawm nrog kuv tus hluas nraug no tham tham, ua li cas wb tham tham los rau yav uas tas su dua ces kuv tus nyab rov qab los. Ces kuv tus nyab thiaj li los hais rau kuv hais tias, koj tseem nrog koj tus hluas nraug tshiab tham los? Kuv tias yog mas, muaj dab tsi? Ces kuv tus nyab txawm hais rau kuv tias, txhob tham lawm, yog tias tham tus hluas nraug koj xwb ces txhob tham lawm. Kuv mus tid kuv nrog koj cov phooj ywg tham es lawv paub txog koj tus hluas nraug no thiab, es lawv tham noj mus noj los ces paub nws paj vav zoo, yog ib tug neeg tsis zoo na, es yog ib tug tub hluas xwb tab sis twb quav yeeb quav tshuaj lawm. Es koj sim xav mas, tam sim no nws twb tsis tau muaj poj niam tsis tau muaj cuab muaj yig, es twb haus yeeb haus tshuaj lawm, es lwm hnub yog tseem muaj cuab muaj yig muaj poj muaj sev laus lawm thiab es nws yuav coj zoo li cas? Yog tias tus hluas nraug no xwb ces txwv tsis pub koj tham na. Es yuav tham ces rov qab mus tham koj tus hluas nraug Hmoob Xyooj xwb. Tus ntawd twb yog ib tug tib neeg uas xis xis nyiam thiab ne, ua li cas koj ho tsis tham tus ntawd twj ywm xwb es yuav los tham tus hluas nraug koj ua dab tsi? Ces kuv txawm teb kuv tus nyab hais tias, es ua li koj mus tid koj qhia lawv tias kuv tham kuv tus hluas nraug no ntag. Ces nyab teb rau kuv tias, kuv mus tid ces koj cov phooj ywg coob nyob tid thiab, ces peb txawm mus sib tham ces thiaj li noog txog ces lawv thiaj li qhia koj tus hluas nraug no rau kuv. Es kuv paub nws zoo na, yog tias tus no xwb ces txwv tsis pub koj tham. Sij hawm no ces kuv kuj tseem tham rawv nws hauv xov tooj thiab ces kuv thiaj li hais rau nws tias, wb tham li no xwb es kuv tus nyab muaj hauj lwm yuav txib kuv lawm, es ib pliag kuv mam rov qab hu koj dua. Tab sis thaum no ces yog kuv dag kuv tus hluas nraug no xwb, Ces kuv txawm tua kiag lub xov tooj ces thiaj los nrog kuv tus nyab tham ces kuv tus nyab hais rau kuv tias, txwv tsis pub kuv tham tus hluas nraug no li, es kom kav tsij tham kuv tus hluas nraug Hmoob Xyooj twj ywm xwb. Tus hluas nraug no kuv tus nyab twb mus noog tau paj vav los, lawv yog ib co Hmoob uas tsis ua noj ua haus, yog ib tug tub hluas xwb tab sis quav quav yeeb quav quav tshuaj es yog neeg tsis zoo kom kuv tsis txhob tham. Tab sis lub sij hawm ntawd ces kuv txawm aws aws rau kuv tus nyab xwb tab sis kuv tseem tso tsis tau nws tseg li thiab. Ces kuv thiaj li pheej tseem tham rawv kuv tus hluas nraug tshiab no nrog rau tus hluas nraug qub tib si, pheej tham nkawd ua ntu zus los mus. Ces los txog ntua rau ib hnub ntawd ces hnub ntawd kuv tus hluas nraug uas yog tus hluas nraug Hmoob Xyooj hu rau kuv ces nws txawm hais tias hmo ntawd nws tuaj saib kuv. Ces hmo no ces nws tuaj saib kuv ces thaum nws tuaj txog no ces thaum wb tham hauv xov tooj no mas hais zoo zoo siab tab sis lub sij hawm nws tuaj txog ces nws txawm tsis tuaj so hauv peb tsev lawm. Nws txawm tuaj so, xyov nws tuaj so rau qhov twg tab sis nws tias so rau ib yim Hmoob hauv peb zos no thiab. Ces ntshe nws tuaj ces ntshe lawv qhia rau nws tias kuv muaj ib tug hluas nraug uas nyuam qhuav tuaj saib kuv mus tsev lawm. Rau qhov tias thaum kuv tus hluas nraug no yuav tuaj no ces kuv tus hluas nraug tshiab nws twb xub tuaj saib kuv. Nws twb tuaj saib kuv, tuaj nrog kuv tham tham ob peb hmo ntawd nws nyuam qhuav mus tsev kiag xwb ces kuv tus hluas nraug qub no ho tuaj. Ces ntshe nws tuaj mus rau hauv zos es ntshe tib neeg zej zog qhia rau nws hais tias muaj ib tug hluas nraug nyuam qhuav tuaj saib kuv mus. Ces nws chim siab ces nws nrog kuv tham ces nws txawm hais rau kuv tias ua cas es lawv twb tias koj muaj ib tug hluas nraug nyuam qhuav tuaj saib koj nyuam qhuav mus tsev no na. Ces nws txawm chua kiag kuv lub xov tooj mus saib ces nws txawm tias nws yog tus twg, kuv sim saib saib zoo nraug npaum li cas thiab muaj nyiaj npaum li cas, ua li cas koj ho tseem mus tham nws, es ua li cas koj ho tseem dag kuv es tseem mus tham nws thiab. Ces lub sij hawm no kuv chua kuv lub xov tooj rov qab ntawm nws los nws tsis kam li ces nws thiaj li chua tau kiag kuv lub xov tooj mus. Ces nws saib tsuag tsuag tag nrho ces nws txawm muab kuv rub zog coj mus rau qhov thaum no wb tham mas wb tham ntawm ntug qhov cub uas yog peb lub qhov cub ntawd tab sis muaj ib lub txaj qhua nyob rau ntawd. Ces nws txawm muab kuv rub kiag mus rau ntawm lub txaj ntawd ces nws txawm hais rau kuv tias ua li cas kuv yuav siab phem ua luaj rau nws, es cas kuv tseem tham lwm tus hluas nraug es dag nws thiab. Ces ntawm no kuv keb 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 tua hais ub hais no rau nws ces kuv kuj dag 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 ntxias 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 nws, nws zoo siab lawm thiab. Ces dhau ntawd los mus tom qab no kuv yeej tseem tham rawv kuv ob tug hluas nraug no ua ntu zus los mus. Ces muaj ib hmo kuv tus hluas nraug uas yog tus hluas nraug Hmoob Xyooj ntawd nws thiaj li hu rau kuv tias nws twb paub tias kuv yeej tseem tham rawv kuv tus hluas nraug tshiab ntawd, tab sis mas tsis ua li cas, es zaum no nws tuaj ces nws tuaj yuav kuv. Nws tuaj yuav kuv coj kuv mus nrog nws nyob es kom kuv kav tsij npaj siab tos. Ces kuv txawm keb keb rau kuv tus hluas nraug no tias kom txhob tuaj, kev phem phem li thiab tsis tas li ntawd los cia sib paub kom ntev tso. Vim rau qhov kuv yeej tsis kam yuav nws ces kuv txawm keb keb rau nws, tab sis mas kuv hais li cas los nws yeej tsis mloog kuv hais li ces nws txawm hais rau kuv tias nyob hauv lub xov tooj xwb ces tsis pom qab tham, tsis pom qab tham es cia kuv tuaj txog tso muaj dab tsi wb mam tham, es tuaj txog txawm yog tias koj txaus siab yuav kuv los kuv mam li coj koj los, ho yog koj tsis txaus siab yuav kuv los kuv mam li rov qab los tu siab nrho tsis rov qab tuaj saib koj ntxiv xwb. Ces nws txawm tua xov tooj los, nws tua kiag xov tooj ces tib lub sij hawm ntawd xwb kuv tus hluas nraug tshiab nws txawm hu kiag tuaj thiab nws hais rau kuv tias wb twb sib paub ntev ntev no lawm, es kuv yuav tuaj yuav koj, tuaj coj koj los nrog kuv nyob. Ces lub sij hawm no vim yog kuv yeej nyiam kuv tus hluas nraug tshiab no ntau zog thiab, ces kuv txawm hais rau nws tias kom nws txhob tuaj thiab, rau qhov tias kuv twb teem tus hluas nraug qub ntawd lawm. Ces tus hluas nraug qub ntawd ces kuv yeej paub tias nws tuaj lawm, rau qhov tias hais mas kuv yeej hais rau nws tias kom nws txhob tuaj, tab sis nws yog ib tug neeg uas nws hais li cas yeej ua li ntawd xwb. Ces kuv yeej paub tias kuv tus hluas nraug qub ntawd nws tuaj lawm ces tsam ob tug yuav tuaj sib ntsib tsam ho muaj teeb meem thiab. Ces kuv thiaj li hais rau kuv tus hluas nraug tshiab no hais tias koj txhob tuaj, lwm hmo koj mam tuaj, tab sis nws cia li hais tias nws yuav tuaj ces txawm cia li tua xov tooj thiab xwb. Ces thaum no kuv hais tsis tau nkawd ob leeg li ces kuv paub tias nkawd ob leeg tuaj lawm. Ces kuv nyuaj siab tshaj plaws, kuv xav tias ua cas zaum no kuv ob tug hluas nraug ho yuav tuaj thooj txhij es kuv yuav xaiv leej twg. Kuv tsis pom qab xaiv li ces ib pliag kuv thiaj li xav tias ab, leej twg xub tuaj txog ces cia kuv yuav tus ntawd xwb. Tab sis mas kuv tus hluas nraug tshiab no no ces nws nyob ze zog, ho nyob li ntawd kuv tus hluas nraug qub no ces nws nyob deb deb. Ces yav uas tsaus ntuj kiag xwb ces kuv tus hluas nraug tshiab twb tuaj txog rau tim ntug zos lawm. Ho kuv tus hluas nraug qub ces nws txawm tuaj mus txog rau, rau qhov txoj kev tuaj nraum peb no mas yog ib txoj kev pos yas tuaj ces mam li ncaim ib txoj kev av tuaj. Ces nws tuaj txog rau ntawm qhov kev pos yas ntawd ces nws txawm hu rau kuv tias nws twb tuaj txog ntawd lawm, twb tuaj yuav txog kuv lawm. Ces thaum no tus hluas nraug tshiab ho twb hu rau kuv tias nws nyob ntawm ntug zos lawm thiab. Ces kuv nyuaj siab tsis paub li cas li ces tib pliag zoj xwb ces tus hluas nraug uas yog kuv tus hluas nraug tshiab txawm los nrog kuv nyob. Los nrog kuv nyob ces nws thiaj li hais rau kuv tias kuv tuaj no yog kuv tuaj coj koj mus nrog kuv nyob es kuv tuaj yuav koj, es koj mus nrog kuv nyob yom. Ces lub sij hawm no kuv thiaj li xav tias kav liam, tus hluas nraug qub ntawd kuv yeej nyiam nyiam nws kawg thiab os, tab sis mas tus hluas nraug tshiab no twb ho xub tuaj txog lawm thiab kuv ho yeej nyiam nws thiab ces cia kuv mus yuav nws. Ces kuv txawm cia li los mus yuav kuv tus hluas nraug tshiab no lawm nawb, uas yog kuv tus txiv no lawm. Tom qab kuv nrog kiag nws nce kiag nws lub tsheb cav es nrog nws los mus kiag lawm, ces kuv thiaj li sau ntawv qhia kuv ib tug phooj ywg. Kuv tus phooj ywg no ces kuj yog ib tug nkauj Hmoob Xyooj thiab. Nws yog ib tug nkauj Hmoob Xyooj ces thaum nws paub tias kuv tham kuv tus hluas nraug uas yog tus hluas nraug Hmoob Xyooj ntawd ces nkawd ob tug ob nus muag no uas yog kuv tus phooj ywg Hmoob Xyooj thiab kuv tus hluas nraug xeem Hmoob Xyooj ntawd nkawd kuj sib zeem ua nus muag, ces nkawd sib sau ntawv ua ke thiab. Lub sij hawm uas kuv nce kiag tsheb nrog kuv tus txiv no los mus lawm ces kuv thiaj li kaw ib tsab lus mus qhia rau kuv tus phooj ywg ntawd hais tias kuv mus yuav txiv lawm es nej mam nyob. Ces nws txawm teb rau kuv tias txhob dag mas, koj mus yuav txiv qhov twg na? Kuv tias kuv mus tiag tiag lawm hos, kuv mus yuav txiv lawm es kuv qhia koj li ntawd xwb nej mam nyob. Nws txawm hais rau kuv tias yog li ntawd ces mus yuav txiv los zoo es thov kom neb sib hlub nawb. Tab sis thaum no ces kuv tus phooj ywg no nws twb tsis nkag siab hais tias yog kuv mus yuav kuv tus hluas nraug tshiab. Nws xav hais tias ntshe yog kuv mus yuav kuv tus hluas nraug Hmoob Xyooj xwb. Ces ua li cas kuv twb mus ntev ntev tib pliag zoj ces nws txawm pom kuv mus poob rau qhov tsis muaj xas nyas lawm na, rau qhov tias txoj kev yuav tuaj rau ntawm kuv tus txiv lawv lub zos no ces muaj ib qho hav zoov xwb ces txawm tsis muaj xas nyas, ces wb los txog rau ntawd ces tsis muaj xas nyas lawm. Ces kuv tsis qhib nws lawm, tab sis nws txawm pom kuv tus hluas nraug uas yog kuv tus hluas nraug Hmoob Xyooj nws tseem online ntsuab xiab. Ces kuv tus phooj ywg thiaj li tau sau ntawv rau kuv tus hluas nraug Hmoob Xyooj no tias neb twb mus txog qhov twg lawm? Ces tus nus ntawd txawm teb rau kuv tus phooj ywg no tias wb tsis yog wb os, yog kuv ib leeg xwb, kuv tuaj ib leeg xwb tab sis kuv tuaj txog seb koj tus phooj ywg puas kam nrog kuv los xwb. Yog nws kam nrog kuv los ces thiaj li yog ob leeg os. Ces kuv tus phooj ywg txawm hais rau nws hais tias es pas tas nws twb tias nws mus yuav txiv lawm no es tsis yog koj los, tsis yog yuav koj los? Ces ua rau kuv tus hluas nraug uas yog tus hluas nraug Hmoob Xyooj no nws thiaj li hais tias ua yog tiag, es yog tias dag xwb ces kom tsis txhob dag, mob mob siab li. Ces kuv tus phooj ywg no tias yeej yog tiag tiag li, rau qhov pas tas mas nws twb thaij duab xa rau kuv saib, es yeej yog tawm hauv peb lub zos no mus lawm. Es yog tias tsis yog yuav koj ces tej zaum ntshe nws mus yuav leej twg los yog nws mus dab tsi lawm, nws tsis nyob hauv zos no lawm. Ces vim tias thaum lub sij hawm uas kuv tus hluas nraug nws tuaj txog rau lub zos nrad, txoj kev yas es yuav nce los rau peb txoj kev, txoj kev av los rau peb ntawd na, ces kuv cheem cheem tsis pub nws tuaj ces nws thiaj li tsis tuaj lawm, nws thiaj li tuaj pw so rau nram lub zos Nplog ntawd lawm. Ces nws hu hu tsis tau kuv li ces kuv twb los mus yuav kuv tus txiv, twb muab lwm qaib tag los mus nyob rau tsev pw. Ib hmo kaj ntug rau tom qab es thaum sawv ntxov ntawd ces ua li cas muaj ib tug npawb txawv txawv txawm hu tuaj rau kuv xov tooj. Ces kuv thiaj li teb ua li cas yog ib tug poj Nplog hais lus hauv. Ces kuv txawm tias muaj dab tsi ces tus poj Nplog ntawd txawm nug tias es ua li kuv puas yog hu li no li no. Ces kuv qhia kuv lub npe tag ces kuv tias es ua li nws yog leej twg ua li cas nws ho paub kuv. Ces thooj txhij tam sim ntawd xwb txawm hnov kiag kuv tus hluas nraug lub suab, tus hluas nraug uas yog tus hluas nraug Hmoob Xyooj ntawd lub suab na, hais lus kiag quaj zawv zuav hauv xov tooj tuaj rau kuv tias ua li cas koj siab phem ua luaj. Tos tias nag hmo koj tsis pub kuv tuaj los yog koj yeej teem lwm tus cia, es koj yeej xav hais tias koj yuav tsis yuav kuv, es koj yeej xav hais tias koj yuav yuav nws koj thiaj li tsis pub kuv tuaj puas yog? Ua li cas koj yuav siab phem ua luaj rau kuv? Puas yog koj xav hais tias kuv tsis yog nws es koj thiaj li dag kuv? Lub sij hawm no ces kuv thiaj li teb rau kuv tus hluas nraug no tias kuv thov txim, kuv tos tsis tau koj lawm. Kuv thov txim os, es kuv yuav txiv lawm. Yog tias koj hlub kuv tiag ces thov koj tsis txhob hu tuaj rau kuv lawm. Tsam kuv tus txiv paub ces kuv tus txiv yuav tsis xav hlub kuv. Ces nws hais rau kuv tias kuv hlub koj kawg, kuv hlub koj tshaj plaws li os, tab sis kuv hlub koj xwb koj twb tsis hlub kuv, es koj thiaj li dag kuv. Lub sij hawm no nws nrog kuv tham ces kuv tus txiv tsis nyob lawm. Ces wb tham tib pliag zoj ces kuv hais rau nws tias kom nws txhob hu kuv lawm, ces kuv muab xov tooj tua los nws pheej hu tuaj tas zog. Ces kuv thiaj li tau muab tus npawb uas yog tus nplog no lub xov tooj tus npawb ntawd nplos lawm. Tom qab uas kuv muab tus npawb nplog ntawd nplos tag ces nws txawm muab nws lub xov tooj rov qab hu tuaj rau kuv. Ces nws hu heev tas zog ces kuv thiaj li tau teb nws dua. Ces nws hais rau kuv tias thov koj teb kuv thiab, txawm yog hais tias koj mus yuav txiv lawm los kuv tsis ua teeb meem rau koj, tab sis kuv xav nrog koj tham ib zaug ua zaum kawg. Kuv xav hnov koj lub suab hu kuv hais tias kuv yog koj tus txiv no ib zaug puas tau. Kuv yeej paub tias tam sim no koj yog luag tus poj niam lawm, kuv yeej paub tias koj mus yuav txiv lawm, kuv yeej tsis kom koj rov qab los. Tab sis vim kuv hlub koj dhau lawm, es kuv xav thov koj hu kuv ib zaug hais tias kuv yog koj tus txiv. Tom qab ntawd ces kuv yuav tsis hu thiab kuv yuav tsis yuav tshuab koj lub neej ntxiv lawm. Yog tias ib hnub tom ntej twg es yog koj tus txiv ho tsis hlub koj, nej lub neej ho tsis kawg, koj ho rov qab los, los kuv yeej tseem hlub koj li qub. Ho yog tias koj lub neej ho zoo lawm los kuv mam li mus npaj kuv lub neej xwb, tab sis thov koj hu kuv ib zaug tas li kuv yog koj tus txiv. Lub sij hawm no kuv thiaj li tau nrug ntawm peb lub tsev no mus li ob peb dag tom ntej ces kuv txawm tau hu nws tas li nws yog kuv tus txiv ntag. Tom qab uas kuv hais zoo zoo li ntawd tag rau nws ces nws txawm rov qab mus tsev lawm. Txij thaum ntawd los nws thiab kuv yeej tsis sib hu ntxiv li lawm. Tab sis thaum no nyob li ntawm kuv tsev neeg uas yog niam pog thiab txiv yawg lawv no yeej tsis nyiam kuv. Ho nyob li ntawm kuv cov neej tsa uas yog kuv tus nyab thiab kuv tus nus lawv, lawv yeej tsis nyiam kuv niam pog thiab txiv yawg lawv li. Ces tom qab peb mus ua tshoob, peb tag kis peb mus ua tshoob ces lub neej txom txom nyem na. Vim kuv los kuj yog ib tug ntxhais ntsuag xwb, niam thiab txiv los tsis nyob ua ke lawm. Kuv txiv twb tau tuag lawm ntxov ntxov, kuv niam mus ua niam tshiab tsis rov qab los lawm. Ces lub neej yeej txom txom nyem ces rov qab tuaj mus ua tshoob, kuv cov nus los yeej tsis ua nyuab thiab. Txawm yog lawv twb tsis nyiam kuv tus txiv lawv tsev Hmoob no los thaum kuv yuav lawm ces lawv kuj tsis ua nyuab. Tab sis txom txom nyem ces tuaj ua tshoob ib lwm ces yeej tsis muaj ib yam khoom phib cuam dab tsi tseem ceeb li. Ces kuv rov qab los mus txog rau kuv niam pog lawv lub tsev, los yog ib tug nyab rau lawv tsev Hmoob los tsis muaj ib yam khoom dab tsi muaj nuj nqis yuav los phib cuam rau cuab lub yim. Ces kuv niam pog yeej tsis nyiam kuv nawb, kuv yog ib tug nyab uas niam pog yeej tsis nyiam thaum peb tag kis los mus lawm. Thaum ua nkauj ua nraug xwb los lawv yeej tsis nyiam, es tsam no ho yuav kiag tau lawv tus tub lawm los lawv yeej tsis nyiam kuv li. Lub sij hawm dhau los mus zuj zus, thaum uas kuv tus txiv nyuam qhuav sib yuav tshiab tshiab no, ces nws yeej hlub hlub kuv kawg li. Niam pog thiab txiv yawg nkawd tsis nyiam kuv, es txawm yog nkawd yuav txwv nws li ub li no los nws yeej hlub hlub kuv, ces nws yeej tsis ua phem rau kuv li. Tab sis lub sij hawm dhau thiab dhau, txwm nkaus lub xyoo tom qab, thaum no ces kuv txawm los mus yug tau ib tug me nyuam, thawj thawj tug me nyuam no lawm ntag. Lub sij hawm kuv yug tau ib tug me nyuam no tag tau tom qab tsis ntev no, ces kuv los qub nws los qub, tsis yog nkauj nyab tshiab, tsis yog nraug vauv tshiab, tsis muaj qhov sib sib hlub sib sib tshua lawm. Ces thaum no nws txawm tig ua phem rau kuv niam pog thiab txiv yawg los lawv yeej tsis hais nws ib txwm. Thaum twg yog tias wb nyob zoo zoo, nyias nyob nyias ces kuj sib haum. Yog tias thaum twg es muaj kev sib cav sib ceg tej yam dab tsi es nws ntaus kuv, ces niam pog thiab txiv yawg yeej hais kiag rau nws hais tias kom kav tsij ntaus, nyiaj txiag sawm tau lawm kav tsij ntaus, ntaus yeej tsis ntshai leej twg li, thiab kom kav tsij ua kom phem phem rau kuv, kom kuv tsis txhob nyob tau hauv lub tsev no es kom kuv khiav mus, vim rau qhov lawv yuav tsis muaj nyiaj xa kuv. Ces yog tias yuav xa kuv los yuav poob ib tom nyiaj, es kom kav tsij ua kom phem phem kom kuv tsis txhob nyob tau es kom kuv khiav kuv xwb, es thiaj yuav tsis tau poob nyiaj xa kuv. Txawm li ntawd los kuv xav xav kom kuv lub neej zoo, vim yog kuv muaj kuv tus hluas nraug uas hlub hlub kuv, es kuv twb pom xeeb muab nws tso tseg khiav los yuav kuv tus txiv. Es kuv yeej xav tias txawm kuv yuav tsis mloog nws lub moo, nws yuav tsis mloog kuv lub xov, los tsam nyob nyob ib hnub twg ho rov qab sib ntsib, ces kuv yeej los tuav kuv lub neej kom ruaj khov, es kuv yuav tsis ua poj nraug, yuav tsis ua ib lub koob lub npe phem, es kom nws tsis txhob paub tias kuv lub neej tsis zoo. Ces thaum no txawm yog kuv tus txiv tsis hlub kuv ntau ntau thiab ces kuv tas li los kuv yeej tsis khiav rau neej rau tsav li. Ces kuv yeej ua tuag nthi nrog nws nyob los mus. Muaj ntau ntau zaus txij thaum twg sib ceg, es niam pog txiv yawg nrog rau kuv tus txiv los muab kuv kaw qhov rooj rau nraum zoov. Lawv tsis pub kuv nkag mus rau hauv tsev, ntau ntau zaus los suav ces twb suav tsis txheej. Txawm yog kuv raug lawv muab kaw qhov rooj rau nraum zoov no los kuv yeej tos, es rov qab nkag mus rau hauv lawv lub tsev, rov qab mus nrog nws nyob zoo yam tus neeg tsis muaj siab muaj ntsws. Vim yog kuv yeej paub hais tias kuv yog ib tug ntxhais nroj ntxhais ntsuag, es kuv los tsis muaj niam tsis muaj txiv lawm, es tsam no kuv lub neej txawm phem npaum li cas los kuv yuav ua kom dhau. Tab sis kuv thiab ua los txog ntua rau xyoo 2016 thaum lub 4 hlis ntawd, ces thaum no wb txawm muaj ib qho teeb meem hais lus tsis sib haum, ces wb sib ceg. Sij hawm no nws thiaj li tau ntaus raug ntawm kuv ib sab pob ntseg ntawd mus rau kuv lub caj dab doog tag li. Thaum no ces doog ntshav loj loj tshaj plaws, thiab nws ntaus kuv sab heev li lawm. Ces kuv thiaj li tu siab nrho, kuv thiaj li xav tias lub neej no es ntshe kuv xav tias kuv yuav ua zoo npaum li cas los ntshe kuv yuav ua tsis tau ib tug neeg zoo lawm. Ces kuv thiaj li txiav txim siab khiav tuaj mus rau kuv cov neej tsa. Tab sis thaum no kuv kuj tsis khiav tuaj mus rau kuv tus nyab tus nus uas yog niam txiv ib plab yug ntawd thiab. Kuv txawm khiav tuaj rau ib co uas yog cov dab laug kwv tij. Ces lub sij hawm kuv khiav tuaj rau neej tsa no, ces lawv thiaj li hu rov qab mus rau kuv tus txiv kom tuaj sib tham. Ces thaum kuv tus txiv tuaj peb sib tham ces kuv yeej chim chim siab, kuv yeej xav tias no ntau zaus es twb ua tsis tau lawm, es txog txij kuv tuaj ces kuv xav kom nrauj lawm xwb. Tab sis txawm neej tsa lawv kuj hais rau kuv tias, me ntxhais, txawm yav tag es yuav muaj pes tsawg zaus thiab ntau npaum li cas los koj twb tsis tau tuaj rau peb hais ib zaug li. Es zaum no thawj zaug uas neb tuaj es peb kho neb xwb, ces peb yuav tsis nrauj rau neb na. Neb yuav tsum rov qab mus, koj kav tsij rov qab mus, es rov qab mus nrog lawv nyob. Es yog tias tseem muaj dua lwm zaug rov qab tuaj, es yog tias txaus nrauj los mam li nrauj. Ces cov neej tsa lawv thiaj li kom kuv rov qab los nrog kuv tus txiv los mus, ces kuv txawm nrog kuv tus txiv rov qab los mus txog rau ntawm qhov rooj. Ces nyuam qhuav los txog ntua lub qhov rooj xwb ces niam pog pom kuv rov qab los ces niam pog twb nti nrov phib thiab cem kiag tias, Niag nyab dab tsi, ua li cas twb khav khav theeb, twb khav khav hais tias koj tej neej tsa ntse ntse es twb khiav mus rau neej rau tsav ne, ua li cas ho tsis muab kuv tus tub nrauj kiag thiab, es tseem rov qab los thiab? Ua li cas yuav tsis paub txaj muag li, twb mus lawm tseem muaj ntsej muag rov qab los thiab, los yog rov qab los sau tej nra? Yog tias yog rov qab los sau nra xwb ces kom kav tsij los sau tsuag tsuag kuv cov nra es tawm khiav niam pog lub tsev mus. Niam pog lub tsev no tsis txais tos ib tug neeg zoo li kuv. Lub sij hawm no ces niam pog cem kuv heev ces txawm muaj ib tug niam hlob lawv kuj nyob ntawd, niam hlob lawv kuj pom paub txhua yam. Tab sis kuv txawm tsis teb li, rov qab los nrog kuv tus txiv nyob xwb ces niam hlob thiaj li hais rau kuv tias, Nyab, yog koj xwb, yog kuv ces ntshe twb rov qab mus hais lawm. Ib tug niam pog yog cem yus npaum li koj, yog kuv ces ntshe twb rov qab mus lawm. Tab sis thaum no kuv xav hais tias twb nyuam qhuav mus los lawm, txawm phem thiab zoo los kuv tus txiv twb tuaj lav kuv tag, rau qhov thaum hais mas nws yeej tuaj lav txhij lav txhua hais tias rov qab los nws mam li hlub kuv thiab mam li tsis ntaus kuv ntxiv lawm ces kuv thiaj rov qab los. Ces kuv txawm rov qab los ua nrog kuv tus txiv nyob nyob, ces lub sij hawm dhau thiab dhau los rau tom qab no, muaj ib hnub ces kuv txawm hnov kuv niam pog tham xov tooj, uas yog kuv niam pog tham nrog kuv niam pog ib tug niam tais. Ces nws tham nrog nws tus niam tais tus viv ncaus xov tooj ces nws txawm hais tias, Hov yog, yus tej niag tub es yus yug tau cev xwb tsis yug tau siab. Es nws rov qab mus thov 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 tau lawv niag ntxhais rov qab los. Paub tias tej tug niag poj Hmoob ntawd yog tej tug niag poj dab xyob txhiaj xwb, tsis yog tias yuav coj los ua niam tsev ho yuav coj los tshom lub cuab lub yig, neeg xyob txhiaj neeg pluag. Tej tug niag me me tas zog, tej tug niag me li me es twb tsis phiv tej tub li los xyov yuav li cas, kuv tej tub es qhov muag dig los cas. Es twb khiav mus lawm tsis tias mus muab nrauj kiag ho tseem rov qab mus muab coj los thiab, kuv ces tsis pom qab hais tej tub no li los. Ces tus niam tais uas nyob rau lub xov tooj uas yog kuv niam tus viv ncaus ntawd, kuv niam pog tus viv ncaus ntawd na, txawm teb tuaj rau hais tias, Koj paub tsawg xwb os, tos tias peb cov tub pheej tseg tsis tau lawv tej niag ntxhais koj li los vim yog hais tias thaum ub kuv cov tub twb mus tham tham lawv pab niag viv ncaus koj. Pab niag viv ncaus koj mas lawv hais tias paum nws zoo zoo nkauj kawg li, es lawv thiaj li tseg tsis tau los mas. Cov niag viv ncaus koj ces txawj txawj ntxias txiv neej os, txawj txawj muab lawv tej cev nrhab hlo nrhab hlo rau yus tej tub xwb es yus tej tub thiaj li tsis tso tau lawv tseg li. Lub sij hawm kuv hnov niam pog thiab niam pog tus viv ncaus nkawd cem kuv li no mas mob kuv lub siab tshaj plaws. Ua li cas tsis yog cem kuv xwb, tsis nyiam kuv tsis yog cem kuv xwb os, loj xov mus cem txog kuv tej viv tej ncaus, cem txog kuv tej neej tej tsa, cem tsis cem lus zoo cem lus phem cem qhov dev qhov npua. Yus mas niam txawj nrhab npaum li ub npaum li no, es txawj ntxias lawv tej tub npaum li ub li no ua rau lawv tej tub thiaj li tsis tso tau yus tseg. Ces kuv hnov cem cem kuv li no, lub sij hawm no mas kuv chim siab kawg nkaus tab sis kuv kuj ua phem thiab zoo los hnub no kuv tsis tau nrauj tau kuv tus txiv ces kuv ua es tsis txhob hais ua tus tsis hnov, ua tus neeg ntsej lag muag dig xwb ces kav liam pov chawj. Es yus yeej txom txom nyem tiag, yus yeej yog ib niag ntxhais nroj ntxhais ntsuag es luag tej thiaj li cem yus, thiaj li tsis ntshai tias tsam ib ntsis yus tej neej tej tsa yuav ua plaub ua ntug rau luag, vim luag yeej paub tias yus tsis muaj ib tug neej tsa khov nyob rau qhov twg. Ces kuv ua ib siab ua tuag nthi los tom qab no, ces muaj ib zaug kuv tus me nyuam mob mob tas zog. Lub sij hawm no ces kuv tus txiv mus ua hauj lwm lawm. Kuv twb hais rau nws tias me nyuam tau khaub thuas es koj nrog kuv nyob, koj txhob maj mus hauj lwm, es koj nrog kuv nyob es me nyuam zoo tso koj mam li mus. Tab sis thaum no nws yuav mus ces nws txawm cia li mus lawm xwb. Ces kuv tus me nyuam mob mob tas zog ces kuv thiaj li tau coj mus cuag kwv suab. Tab sis lub sij hawm no ces yus txom txom nyem os, yuav los mus pib yus lub neej es yus tsis pom qab khwv dab tsi, yus txom txom nyem nawb. Yog hais ncaj qha tias kuv tus txiv mus ua dag ua zog, ces tau nyiaj me ntsis me ntsis los nws pub npaum li cas rau yus siv ces yus tsuas tau npaum li ntawd siv xwb. Ces kuv yeej tsis muaj ib ke nyiaj ntawm kuv tus kheej li, kuv tus me nyuam mob mob ces kuv coj nws mus cuag kwv tshuaj ces txawm mus zaum ib los los txog yuav tau ib co tshuaj rau nws noj. Zaum no ces kuv tus txiv kuj muab nqi tshuaj rau kuv coj nws coj mus hoo maum nawb, tab sis rov qab coj los txog tsev noj cov tshuaj ntawd tau ob peb hnub tom qab los li cas kuv tus me nyuam tsis zoo li. Ces thaum no kuv thiaj li xav tias ua cas kuv tus me nyuam mob tag ntawd es tsis zoo li. Ces cia kuv rov qab coj mus cuag kwv tshuaj dua, tsam yog cov tshuaj no es tsis ntxim kuv tus me nyuam. Ces cia kuv rov qab coj nws tuaj mus cuag kwv kho mob es tuaj mus pauv tshuaj saib nws puas kheev zog. Ces hnub ntawd kuv thiaj li tau caij kuv lub tsheb cav thauj kuv tus me ab wb tuaj mus cuag kwv tshuaj. Lub sij hawm wb tuaj txog rau ib tog kev ces txawm muaj ib lub tsheb laj dub dub lawv wb qab. Ces ua li cas lub tsheb laj ntawd nws kuj maj mam lawv wb qab ces wb txawm leej ceev zog ces wb txawm tuaj dhau mus lawm. Ces wb tuaj dhau mus kuv thiaj li coj kuv tus me nyuam coj tuaj mus kuaj ntawm lub tsev kho mob no ces kuj yog muaj ib tug poj niam mos. Ces tuaj mus kuaj tag ces tus kwv tshuaj uas yog tus poj niam mos no nws thiaj li hais tias kuv tus me nyuam mob mob es kom yuav ib co tshuaj rau nws noj, xav ib koob tshuaj thiab rov qab muab ib co tshuaj rau nws noj, es coj cov tshuaj ntawd coj los noj kom puas kaj tij kom cuag ncua nws thiaj li yuav zoo. Lub sij hawm uas tus poj niam mos no nws muab tshuaj tag rau kuv ces kuv thiaj li nug tias raug nyiaj li cas. Tus poj niam mos thiaj li hais rau kuv tias tab tom yog rau xees. Ces thaum no kuv yeej tsis muaj txog rau xees nyob ntawm kuv tus kheej ces kuv thiaj li tau rov qab hu rau kuv tus txiv. Kuv hu rau nws ces kuv txawm tias me nyuam tsis kheev li, kuv rov qab coj me nyuam coj tuaj cuag kws kho mob, coj tuaj cuag kws tshuaj lawm, es nqi xav tshuaj rau me nyuam thiab yuav tshuaj noj thiab yog rau xees es koj xa nyiaj los rau nais mos. Ces lub sij hawm no kuv yeej hais rau tus poj niam mos tias kuv mam kom kuv tus txiv ua los rau nws lawm no. Ces poj niam mos kuj nyob ntawd tos thiab. Ces kuv nrog nws tham ces kuv tus txiv txawm hais rau kuv tias ua li cas es cov tshuaj qub es koj coj mus tas los ntawd twb noj tag lawm ntag. Kuv tias noj tsis tau tag, tab sis twb noj tau ob peb hnub no lawm es twb tsis ntxim li, nws tseem mob mob li, nws tseem mob li mob xwb es kuv thiaj li xav tias tsam yog cov tshuaj ntawd nws tsis zoo, es kuv thiaj li coj nws tuaj cuag kws kho mob dua lawm. Tab sis nqi tag nrho nqi kho mob yog rau xees es kuv nyiaj tsis txog es koj xa ib qho los ntxiv. Ces thaum no kuv tus txiv thiaj cem rau kuv tias tshuaj twb tsis tau tag txawm sis coj me nyuam tuaj mus kho mob dua lawm. Txog txij uas koj coj tuaj ces ntshe koj yeej muaj nyiaj, kuv tsis muaj nyiaj ua los na. Lub sij hawm kuv tus txiv hais tag nrho li ntawd ces nws txawm tua kiag xov tooj lawm. Thaum no kuv yeej paub tias kuv tus txiv muaj nyiaj tab sis mas yog nws txhob txwm tsis xav xa nyiaj los xwb. Ces nws tua kiag xov tooj, muab nws lub xov tooj piv kiag lawm. Thaum no kuv hu rau nws los hu tsis tau li lawm. Ces kuv tsuas tau quaj quaj cia tsis pom qab ua li cas li, es ua li cas kuv tus me nyuam mob tag npaum li no. Es tsam no twb kuaj tag xav tshuaj tag, es twb muab tshuaj los tib si lawm es tsis muaj nyiaj them kuv yuav li cas. Ces kuv tsis pom qab ua li cas li, kuv muag ntws si xwb. Ces lub sij hawm no kuv ho tig ntsia pom ua li cas muaj ib lub tsheb laj. Lub tsheb laj ntawd yog lub uas lawv wb qab thaum lub sij hawm wb tuaj mus caum nyob rau pem kev ntsib pem kev, es wb tuaj dhau lawm es lawv wb qab ntawd. Ces nws txawm los nres kiag rau ntawd ces nws txawm qhib kiag nws daim iav. Ces ua li cas kuv ntsia yog ib tug txiv neej, tab sis thaum no nws npog ib ntaub vog ncauj lawm. Nws txawm nqis kiag saum lub tsheb laj los, ces nws txawm hais rau kuv tias koj coj me nyuam tuaj cuag kws tshuaj los. Ces kuv thiaj li teb rau nws tias yog mas, koj yog leej twg? Ces nws hais rau kuv tias tsis nco qab kuv lawm los, koj tus me nyuam mob li cas? Lub sij hawm uas kuv hnov nws hais lo lus li no ces kuv mloog nws lub suab ces nws khwb ntaub qhov ncauj lawm. Tab sis kuv yeej twv tau tsawv tsawv tias cas nws lub suab hais lus zoo li kuv tus qub hluas nraug. Ces kuv txawm hais rau nws tias twb yog me nyuam tsis xaj npais coj tuaj cuag kws tshuaj xwb. Nws thiaj li teb tias koj twb them nqi tshuaj tag lawm los? Ces thaum no kuv tsis teb nws li lawm vim rau qhov tias kuv tus txiv muab xov tooj kaw tag ces kuv twb tsis muaj nyiaj los them nqi tshuaj ces kuv thiaj li tsis teb nws li. Ces nws hais rau kuv tias cas koj tsis teb kuv es koj puas tau them nqi tshuaj na? Ces kuv tsis teb nws li ces kuv quaj li quaj lawm xwb ces nws thiaj li nug tus nais mos uas kho kuv tus me nyuam ntawd tias nws puas tau them nyiaj. Ces tus poj nais mos no nws thiaj li teb rau kuv tus qub hluas nraug no tias tsis tau them. Nws tias nws mam li kom nws tus txiv ua nyiaj los them es nws nyiaj tsis txaus no. Tab sis ua li cas nws nrog nws tus txiv tham tham tag ces nws cia li quaj quaj lawm xwb es nws tsis tau them. Ces kuv tus qub hluas nraug no nws thiaj li hais rau tus poj nais mos no tias raug nyiaj li cas. Ces thiaj li qhia tus lej nyiaj hais tias raug rau xees kib no. Ces lub sij hawm no nws yuav ua them ces kuv thiaj li hais rau nws tias koj tsis txhob ua them os, kuv mam li kom kuv tus txiv xa los them. Nws thiaj li tig los hais rau kuv tias yog li ntawd ces hu koj tus txiv tam sim no mas. Hu kiag rau nws, yog nws ua los them lawm no los kuv thiaj li tsis them. Es koj sim hu rau nws tam sim no mas. Ces thaum no kuv twb tsis pom qab ua li cas li lawm vim yog kuv tus txiv twb muab xov tooj kaw tag yuav hu tau li cas ces kuv cia li ntsiag to tsis pom qab ua li cas li. Ces nws txawm ua kiag qhov nyiaj ntawd them nqi tshuaj rau kuv tus me nyuam tag. Ces thaum no kuv txaj txaj muag kawg nkaus kuv thiaj li tawm kiag hauv lub tsev kho mob los sawv rau sab nraum no tos. Tom qab nws ua nyiaj tag ces nws txawm nrog tus poj nais mos no tham tham ob peb los ces nws mam li tawm lawv kuv qab los. Ces thaum nws tawm hauv los txog ces nws thiaj li hais rau kuv tias me nyuam mob tag npaum li no es koj tus txiv mus qhov twg lawm? Ces koj tus txiv ho tsis nrog koj coj me nyuam tuaj cuag kws tshuaj. Ces kuv txawm teb rau nws tias kuv tus me nyuam mob me ntsis me ntsis xwb es kuv tus txiv tseem muaj hauj lwm lawm, mob me xwb es kuv thiaj li coj tuaj ib leeg xwb os, koj yog leej twg? Ces nws thiaj li hais rau kuv tias es koj tsis nco qab kuv li lawm ntag. Nws txawm qhib kiag nws daim ntaub npog ncauj ces thaum no kuv ntsia zoo zoo ua li cas yog kuv tus qub hluas nraug tiag tiag. Lub sij hawm no ces kuv ib ke txaj muag ho ib ke nco nws vim kuv tus txiv tsis hlub kuv. Kuv tus txiv tsis hlub kuv ces kuv ib ke txaj muag ib ke nco nws, tab sis mas sij hawm no kuv muaj kuv txij nkawm lawm. Ces kuv kuj tsis pom qab yuav hais li cas rau nws li ces nws txawm hais rau kuv tias Thaum koj ho tsis nco qab kuv lawm los ntshe yog koj mus tau txij nkawm hlub koj, tau lub neej zoo zoo es koj thiaj li tsis nco qab txog kuv lawm. Tab sis kuv ces tseem nco nco koj heev, es hnub nim no los kuv twb tsis tau mus yuav poj niam, tsis tau muaj neej li os. Lub sij hawm nws hais kiag cov lus li no tag nrho, es kuv tig tsa kiag ntsej muag mus ntsia nws, es nws hais tiag los hais dag, es ua li cas twb tav ntuj li no nws tseem tsis tau muaj neej. Es kuv tig ntsia nws lub ntsej muag ua li cas nws tseem zoo nraug li kuv thaum ub. Es kuv ib ke txaj muag tias ua li cas thaum ub kuv twb ua phem phem rau nws es dag dag nws, es tsam no es nws tseem rov qab los pab kuv dua. Ces kuv hais rau nws tias es koj tsis chim rau kuv los, koj tsis tu siab rau kuv los? Nws teb rau kuv tias kuv tsis tu siab tsis chim rau koj. Txawm li cas los koj yuav tau tus neeg uas koj nyiam thiab tus koj xaiv lawm. Kuv tsis chim thiab tsis tu siab rau koj, tab sis kuv yeej tseem nyob tos rau koj. Hnub twg yog tias koj lub neej tsis kawg koj rov qab los ces kuv yeej tseem yuav yuav koj xwb. Lub sij hawm no ces kuv quaj li quaj hais tsis tau ib lo lus li cas rau nws li. Ces nws thiaj li hais rau kuv tias txhob quaj, txhob quaj, txawm koj quaj los kuv so tsis tau koj lub kua muag lawm, vim tam sim no koj muaj koj tus txij nkawm, es kuv yog ib tug Hmoob ib tug qhua xwb, es koj quaj los kuv so tsis tau koj lub kua muag, txhob quaj. Sij hawm nws hais li no rau kuv thiab ces kuv haj yam tu siab, kuv haj yam quaj. Ces kuv quaj txaus ces kuv txawm nce kuv lub tsheb uas yog yuav rov qab los mus tsev. Ces lub sij hawm no nws thiaj li muab tau ib lub hnab rau kuv tus me nyuam txhais tes. Ces nws txawm hais tias, me ab, txiv ntxawm muab qhov no rau koj es txhob quaj lawm nawb, txhob quaj lawm es txhob txob txob koj me. Koj quaj quaj koj me tsis tau tes ces koj phob yuav cem cem koj me os, es txhob quaj lawm. Ces nws txawm plhws kuv tus me nyuam lub taub hau. Tom qab ntawd ces nws thiaj li mus nce nws lub tsheb laj ces nws txawm tsav tsheb mus dhau lawm. Ces kuv mam li tsav tsheb thauj kuv tus me nyuam los mus. Sij hawm no ces kuv txaj muag tsis pom qab yuav txoj twg li. Ces thaum wb los txog rau ib tog kev ces kuv tus me nyuam quaj quaj tas zog ces kuv xav tias ntshe nws quaj quaj ntshe nws yuav haus dej. Ces kuv thiaj li nres tsheb ces thiaj li tau muab dej rau kuv tus me nyuam haus tag. Kuv mam li muab lub hnab uas kuv tus qub hluas nraug muab rau kuv tus me nyuam no coj los mus thuav saib. Ua li cas muaj ib daim ntawv dawb dawb nyob rau hauv nrog rau 2 lab nyiaj. Ces kuv muab coj los saib ces nws sau hais tias, ua li cas koj niam tsis nco qab txog kuv lawm? Es ntshe yog koj tau lub neej zoo zoo, tau tus txij tus nkawm zoo zoo hlub hlub koj es koj tsis nco qab kuv lawm. Tab sis mas kuv tseem hlub hlub koj, tseem nco nco koj. Thaum uas kuv hnov dheev koj hais tias koj tsis nco qab kuv lawm mas ua rau kuv mob siab kawg li. Lub sij hawm no kuv muab saib ces kuv kuj quaj quaj tu tu siab, kuv xav twj ywm rau nruab siab tias tsis yog kuv tsis nco koj. Kuv tau tus txij nkawm uas tsis hlub kuv, sim neej no kuv thiaj li txawj nco koj tshaj plaws. Tab sis vim yog kuv yog tus uas tau ua siab phem rau koj lawm, es kuv txaj muag tsam koj paub tias kuv neej tsis zoo, es kuv thiaj li tsis nrog koj xov, tsis hnov koj moo lawm xwb. Es tsis yog tias kuv tsis nco koj lawm, tiag tiag ces kuv yeej nco koj tshaj. Es niaj hnub tam sim no los kuv thiab kuv tus txij nkawm wb lub neej yeej tseem tsis tau zoo li, wb ua neej nyob ces yeej tsis sib hlub. Tej thaum twg yog tsis sib cav sib ceg ces nyias kuj nyob nyias, thaum twg yog sib cav sib ceg ces yeej sib ntaus. Ces yeej ua rau lub neej ntxhov quav niab es cov lub neej yuav nyob mus txog hnub twg. Es txoj neej neeg no ces tus viv ncaus no nws kuj muab tuaj es kuj los xaus li no lawm xwb. Es ua tsaug nej txhua leej txhua tus tsoom saib tsoom mloog sawv daws lub sij hawm muaj nuj nqis los koom kuv thaum pib los txog rau thaum xaus no thiab. Es thov kom nej sawv daws tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo. Thiab yog nej leej twg ho nyiam raug kuv tham neej neeg piav dab neeg thiab, yog nej ho muaj neej neeg xav kom kuv tham, los xa tau rau tus npawb xov tooj 020 917 833, ua tsaug.